Ad d-ɛeddiɣ dɣa srid al- Zik ttemkabaren medden. D ṣṣeḥ. Ttemɛuzzun medden, wiyaḍnin ttemkabaren, ttemyettaken leqder. Ihi dɣa tura ad d-ɛeddiɣ ɣer isallalen-agi i sexdamayen sut zik di lmaklat i xeddment, di lmaklat i d-qeddcent. Ihi tagi d tin umi qqaren tasilt akked tseksut, mais tagi d tin i xedmen tura, mais zik, zik xeddmen tasilt akked tseksut, tagi d tasilt xeddmen deg-s aseqqi, xeddmen deg-s ayen i swis aseqqi n seksu, ma sufella-agi d taseksut, ttarran deg-s seksu n yirden, seksu n smid, taftalt, dɣa ma ɛeddaɣ-d ar zdat-nni ciṭuḥ, dɣa ad ɛeddiɣ ar zdat bac ad d-werriɣ tagi qqaren-as timerḥelt. Tagi timerḥelt, xedmen deg-s seksu, tella tmeqqrant nnig tagi, fettlen deg-s seksu, qqaren-as daɣen tarbut, mais tagi tamecṭuḥt qqaren-as timerḥelt, sexsayen-d seksu, u zik zik ar tagi ɣur d-seqqin, i d-seqqin seksu, i d-seqqin seksu n smid, bac ad ččen akk iɛeggayen seg-s. Ma d tagi nniḍen, tagi d tagdurt, deg wag ttarran wagi tasemt, aksum n lexyi, deg-s akk srusayen. Aksum, llant daɣen tiyaḍnin am tidak-agi, dɣa ḥetta ar tama-agi nniḍen, qqaren-asent tisebbalin, ḥetta n deffir-ina. Tagi hna d tisebbalin, llan wigad i tt-issexdamayen i waman, llan wigad i tt-ittarran i awren, awren n yirden, awren n temẓin, llant daɣen tigad imeqqren nnig tigad-agi, srusayen deg-sent irden, tidak umi qqaren ikufan. Ihi ad nɛeddi ar wagi nniḍen, wagi qqaren-as bufraḥ, bufraḥ n uɣrum. D'ailleurs, deg-s i ssewwayen akk wigad-agi. Wigad-agi ssewwayen-ten di bufraḥ-agi n uɣrum. Ḥaǧa simple, ḥaǧa mačči, ma d tagi, ma d tamtunt, ssewwayen-tt di bufraḥ-inna n temtunt, tadi nniḍen. U zik, zik daɣenni ur ssewwayen ara ɣef lgaz. Zik xeddmen ɣef lkanun s yesɣaren, d lḥaǧa, yeɛni, inyen n wuzzal, beẓru, inyen n beẓru, ad xedmen isɣaren, u sersen fell-as taseksut akked tasilt ad d-yeww, neɣ d bufraḥ, neɣ bac ad ssewwen, d acu-agi irennun aṭas, aṭas tiẓeṭ i lmakla n Leqbayel n zik-nni. U ncallah d lmaklat ay yeqqimen i lebda, ay yeqqimen yal ass, ncallah ur tent-nettu ara, axaṭer mačči kan d lmaklat, yeɛni, ixeddmen i wučči kan bac ad ṛwun medden, aɣrum ubelluḍ, aɣrum n yirden, aɣrum n leḥcawec, u leḥcawec-nni, irden-nni, d ḥaǧa yesɛan aṭas, aṭas, ḥaǧa yelhan aṭas, aṭas i ṣṣeḥḥa n lɛebd, dɣa awren-agi n yirden yelha i widak yesɛan sskeṛ. Widak yesɛan lehlakat irkelli, ur sen-ilaq ara lmakla tiyaḍnin, tetten wagi. Même wagi leḥcawec, daɣen leḥcawec-agi yellan daxel-agi, mačči d leḥcawec kan d takkasit-nni d-nxeddem-iten kan i uɣerman-nneɣ, nxeddem-iten axaṭer d leḥcawec i yelhan aṭas, aṭas, i yelhan i l'estomac, i yelhan i tɛebbuḍt, i yelhan i ufwad, i yelhan akk i ṣṣeḥḥa irkelli.